Kartu se, kartu taruih. Diantak anjiang ko ndak lamak tu. Main ikan bawah. Lagi satu. Banyak berarti mana? Baterai lah. Awak lah ganti baterai cadangan. Tahan apa ya? Iyo, yang tadi lah habis ciek tu. Apa duo baterai? Duo balian ciek lai. Tak ada tadi bacas-cas pakai tu. Iyo. Udah pakai power bank kan? Iyo. Rusak ah, kata jijik kabelnyo ko ah. Sony kan itu rawan. Op. Jatuah nak. Lai ampek tu nyo, nyo bajarakan. Yo tu ah. Jarak belakang tu ah. Iyo, itu nak, turuik jalan tol. Taruih. Yang duo tadi ka ma nyo? Ka siko be nyo? Pangana le, ndak sajalan se kali. Basilambek kau pulang. Jam 3. Sinan nyo, tadi sinan nyo jalan. Entah, lah ilang lah. Yang di ateh lah, yang di bawah tu. Itu lah. Ini cubo bari sakali kalua. Kotak yang putiah.